est ce lieu? Ça ne ressemble pas à un monde du trône de la ruche. Dites-moi, très cher invité. C'est elle. Comment avez-vous fait? Où avez-vous trouvé la force de détruire quelque chose qui vous ressemble tant? Là! Regardez dans le miroir. Et tuez ce qui vous renvoie à votre regard.
d'être vaincu, mais c'était trop facile. Cela a semblé trop facile, n'est-ce pas? Gardien ? Gardien, vous me recevez ? Ça y est, Ikora. On est de retour sur Mars. De retour ? Mais d'où ? Le monde du trône de Savatoun. Je sais, on aurait dû vous avertir. Mais on avait Savatoun en ligne de mire. C'était peut-être notre seule chance, on ne pouvait pas la laisser passer. Je comprends parfaitement. Mais ça ne ressemble pas à Savatoun de se montrer aussi imprudente. Il y a autre chose. Avant de quitter le vaisseau, on a croisé l'un de ses chevaliers. Et il... Il avait un spectre, Ikora. Comme nos porteurs de lumière. Un spectre? Un chevalier de la ruche avec un spectre? Mais alors... Savatoun a volé la lumière. Mais c'est impossible. N'est-ce pas? Impossible. Avec Savatoun, rien n'est impossible. Savatoun, la reine sorcière, déesse de la ruche, de la ruse et des mensonges. D'après la légende, elle est née sur une planète lointaine et hostile, et aurait dû mener une vie brève et sans histoire. Seulement, son ver de compagnie l'a avertie d'un cataclysme imminent. Suite à cela, elle a emmené sa fratrie dans les profondeurs, où les anciens vers divins leur ont aînés. Et que d'innombrables civilisations furent condamnées à l'extinction. Durant des siècles, elle a dévoré toute la vie et la lumière à chaque fois qu'elle en trouvait, sans la moindre résistance. Jusqu'à ce qu'elle s'en prenne au gardien. Après la mort de son frère Oryx, Savatoun est allée se cacher. Pas par peur, bien sûr, mais par stratégie. Savatoun sait que la meilleure façon de vaincre son ennemi, c'est de le rejoindre. Par son tour le plus terrible, elle a infiltré l'avant-garde, nous a affaiblis de l'intérieur. Elle a volé notre ressource la plus sacrée, que nous pensions à jamais hors de sa portée, la lumière.